Dros y 10 mlynedd nesaf, byddwn yn buddsoddi arian agodir gan chwaraewyr y loteri genedlaethol mewn miloedd o sefydliadau, rhai mawr a rhai bach, mwyn gwarchod, cynnal a dathlu treftadaeth, bydd i bobl, lleoedd a'n hamgylchedd naturiol ar draws y Deyrnas Unedig. Pan wnaethom ofyn, dywedodd miloedd ohonoch chi wrthym sut y dylen ni flaenoriaethu ein hariannu. Mae ein strategaeth newydd yn disgrifio'r weledigaeth hir dymor ar y cyd honno ar gyfer treftadaeth y Deyrnas Unedig. Treftadaeth sy'n cael ei werthfawrogi a'i chynnal ac o gofalu'r amdani ar gyfer pawb yn y dyfodol. Bydd 4 egwyddor buddsoddi yn sail i bopeth awn nawn, o'n rhaglenni grantiau agored ar gyfer pawb ar draws y Deyrnas Unedig i fuddsoddiadau a phartneriaethau strategol. Byddwn ni'n sicrhau bod treftadaeth yn parhau i fod yn hygyrch, yn berthnasol, yn gynaliadwy a'i fod yn cael ei gwerthfawrogi. Byddwn ni'n cefnogi prosiectau sy'n helpu i liniaru effaith newid yn yr hinsawdd a'r treftadaeth. Byddwn ni'n sicrhau bod pawb yn cael cyfleoedd i archwilio a dathlu treftadaeth. Byddwn ni'n cefnogi treftadaeth i addasu ac i fod yn gydnerth gan fod o fudd i gymunedau ac economïau. Bydd y rhan fwyaf o'n penderfyniadau ariannu'n parhau i gael ei gwneud yn lleol gan y bobl sy'n byw ac yn gweithio yn eich cymunedau. Byddwn ni'n agored ac yn ymatebol, gan nodi cyfleoedd i taclo problemau ar raddfa fawr. A phan fydd sefydliadau eraill yn y sefyllfa orau i gyrraedd phobl a chael mynediad i leoedd, byddwn ni'n creu partneriaeth gyda nhw i gael ein hariannu i ble mae ei angen fwyaf. A byddwn ni'n parhau weithio'n agos gyda chi i gyflawni ein gweledigaeth arennyr gyda'n gilydd.